Sika mba antany le résultat le vato fa tena sahirana be mihitsy seko mahita anazy malabe. Mahakasika vatonao zany madame le aretina zany tato mipotipoty zany fa tamin'indraiky toa zany dia mafimafy ihany ny fiseho alohan'izany dia omeko ny toa ordonnance toa vidy amin'ny pharmacie zany izy io rehefa azonao dia misy mipody aty nazavana le fomba fampiasana azy. Karakôry anga izy akao? Tena marary be mihitsy ny vadiko. Tena marary be ohatran'le hitanareo nitondrasako anazy iny e. Dia za io zao andeha hividy fanafody. Dia izao finamboka ananjy akao zany. Dokotera fotsiny ao fa andao ary. Dia mba zao zany namanao takeo. Tsisy nama zange hatranetrany mbola tsy misotro tsy mihinam-bary tsy miteny mihitsy ny vatany tsy mbola nisokatra mihitsy ny vatany. Araiza menga hidraty. Sai che fa la mihitsy aminazy. Zay nega agnarany fo mpivady koa fa tegna tsy haiko le tena anaty laony. Za fa impiry miteny aminanjy ngalana koa marary be. Tsy ampidirina anaty lao zegny fa tady vola fo. Asa atakalo vola angamba izy io koa. Io mihitsy nega problème antsika olombelona tony e. Kofa mahita vola ariagna zany longa hafa. Ary magnino mihitsy raha tsy antsonao e. Lasy no izy tsy vetivety lasa izy. Ahoana aminao ahoana mianisy koa fa hitanao io. Tsy matoakanao koa mamparary anao io. Oza laha ty. Anao me zany tsy marana tsy avy mihina toaka. Za olo avy miasa za engeregnare tsy haiko na ino ty na ino. Karaha ny mareo reto toaka aminareo kany sady mona ny marenina io. Mbola Sady fanao resaka lafo aminao no. mihitsy rehefa tena iresaka mivokana mihitsy tsy resinao mivanazy. Jo, serviu lari. La bière raiky rô. Zao ny teneniko anao ataovy izay masitrana ny rahalanao io fa ao anatin'ny fasitranana io no ahitana secret ndray aman-dreninao. Madame, azafady madame. Fa iza manarary? Aranao koa izao. Za vatin'le matarao. Ka zay ny famille le marary ao ka andeha mangy ananjy mihitsy zay amizao. Andao ary. Ahoana tsara misy ty madame. Misy tena hitanao tena mbola tsy mahamanana io. Dokotera aloha mbola hiala-menina aminazy. Arezy jady ohatrany tsisy hita mihitsy zao tsy fahasalaman'ny rahalazo e. Ino tsy mivakilo zany zay tena sahirana rakolana sakafo rehetrarehetra. Tena mampalahelo za sy nareo. Fa izy ty aloha tsy maintsy zakantsika solution raha resy karabola zay tsisy problème amintsika zay. Tsisy atao raha zany madame. Izy efa na dia fembesana anazy aky za ve. Fa alohan'izay tsy maintsy mametraka bandy raiky io mbô namany zay. Alora Davida zany mba mitsaneo io la. Zay zany fa mivaly fahasalamana ho an'ny marary. Went down to the crossroads. All I found was a tree in a dusty road. I was looking for the devil. I put down my shovel. I started thinking. Fery-hevitra mihitsy zay misy ty fa dia efa tsy hita tao fa dia efa tena lany fagnahy. Efa tsy mahesika tsoninga. Ty ndraiky mba ambany raha mandrosoko ty fa andreo tsy tokony varimbary am-poagna. Sady atao ihany amin'ny dokotera atao mizao misabosabon'olona. Andreo zany mbo misabosabo tamin'olona miha. Tsisy raha fantany mihitsy amin'ny raha zany. Ranokoranonao tan-tragno dia tao fagna izy. Fa ty ndraiky aloha sitrandrangahy amin'ny agny zay ty e. Dia akaiza programme antsika fa maraigna amiko rendez-vous-ntsika dia alena amin'izao anao. Alena amin'ny ary amin'ny station le fiambenana tomobile le mianatsimo ary. Ya. Dia maraigna zany. Za mandigny fa za mitoby moa ka ary amin'ny le tsevari za mitoby. Fa andrio zavarim-baliagna. Nipipika aminah koa retina zalahy. Za io moko marary kibo. Ke za rô madama angatadalagna e.
azafady zalahy ataoko mandrendrenina re tonga koa fa za mandrena bidy fa mandeha ya mandreny za de tonga agny ya mangatsiatsiany marary de ahoana zagny le kesikasika hita io foagna zany ha ianio Iaro za nonga tsy tahita migny fa variagna mitondra tegna ty takaiza loatra teto foana vaya ndeha petraka ary tsika ndeha sotrosotro ino raha sotrontsika zay tianao fonga tiako izy koa raha tiako tsy tianao ke atao fona ataoko soda e tsy magnino dia sokeza Joe oui malaky aty no mbola tsy vita me fafatragnonao ty o raha koa misy amboty malaky aty no asaiko ty atero aminamiko ry mbola tapitra amin'ny sisiny manahoana madame mbola tsy madama azafady fa madina am'izao moko tsy fantrina madame na mademoiselle ke anao karaha kaseza ndraiky anao ny olo miasa fa karakady apresque azafady karaha olo tsy nanana fomba za mbo tsy ampresque anao karaha olona managna problème be za misy problème fa tsy zay olo jiaby zakafady Joe ino ataonao ke io ndata vasanao kagny asa koa mbola tsy vita mbola mampiresaka ke koa sy ako ipatity ino anga resaka nare takeo mbô niresa Jessica foana zay takeo izy iny mety efa ramsenao ramseko yake izy moko olo miasa aminay akato nare ty karaha fahentigna edy fahitanao zay ko iaro mbola tsy e mbola eritreretina hoe ya e ke mahita azy anao karaha malemilemy nagnino menao misy problème za inga misy problème raha lany marary tsy asany lônity nga mbola tsy naiva ngalainy tsy mbola naiva mbola grave be me izy akô ya karaha may grave fo aretigny akô tsy haiko e zonga zare karaha regniregniko misy programme andeha ambanivola agnino ambanivola tsy haiko fa hitady solution kagny solution momba ny ralahy igny ya anao nga raha mboako hiariko aminay de bondoro fandrasa mbola tena mipapa ko de mbo andeso zalata keny Jo ya de on zegny programme raha eniko mijady izy de zegny tsy maintsy tataredy aminao fo de efa mitelefone anao fo za de efa mandeha tsika ndrasy teneniko papa de teneny koa zegny mety keny papako satria Jo miasa aminay de mety akeny papako mandeha magnaramaso za tonga akagny ya zay efa matoky anao za e zay lofa merci nitsidika nga mahereza nga yanga zao izy ry zalahy regny koa programme anjaripako andeha mbanivolony re andeha hitady vahaolagny ka tsy maintsy agnaraka akagny antsika mba tsy ahatongaviny vahaolagny edy fa raha tsy zagny tsy hita fivaky le mpilagnatsika ne za tsy afaka akagny fô atoroko anare lalagny mandeha agny de miverigna ka andaotsika e raha misy ina le fagnambiny karaha maro be va indesinao anjeny
tsy zany za nandeha tamin'ny villa tato masina takagny niary tamin'ny kamarady misy ralahany kamaradiko marary fatratra be zany akagny de mentiko io de andeha mitangalamena tsena akato za io kakoigny zegny io akao zare mazo mandroso akao nare raha resaka ya tsy de misiny fa de zany eny are lasa za aita reradreraka tsara be reo fagnotsafaka le avy tamin'ny viliville tagny zay togno tonga tagny moe niaro tamina namana moa kagny misy tsy salasalama tonga aminao raha aman-dreny sahalan'ny volana siny masoandro ka le agnatonanao ka le ka akory aby ansena ty ay araka nykoraniko taminao take igny zay togno manano raha dia za moa efa hitanao lasy ty fa olona ave ty fa misy vahiny zay ndosiko napetraka nambadika arika le akao napetraka ambadimbadika tragnondreo arika izy io zany marary za koa tonga takagny io nikorana taminah zany namako akagny mipetraka tamasina tsokiny zany marary efa ela namparary anazy io de ndosina amy dokotera nagnano radio zany aby ony ka tsy mety hita mitseretina mahazo anazy zany za karaha zany migny ro amy namako anao aminay akagny misy olo maventy managny maizy anazy ary mitsabo olona ary za zany mieritreritra hoe aty am'za lagnitra vita azy nefa kosa tsy afaka mandeha agny zany za raha tsy mahasodrano aminare raha mandreny an-tanàna raha zany izy dia anao agnatsyodrano anao ivangatra tsara be olona akagny ka de andriky agny zany andro lakamisy andrio alaka fagnafody io amin'ny raha akagny lefa koa andro lakamisy lefa aza atao tara andro amy 12 atao tara amy 12 lefa tsy mety izy fagnafody le ndraiky agny agnariny tsy mipika agnariny raha zakako aminao adigniko bitika take raha akagny manampadika le tandremo mafy koa reo fa raha akagny adiagnanovagna maloto aya misaotranao migny na mariparitra an'izany ka le za moa efa zany mihitsy raha agnatin'ny eritreritako za koa efa mafantatra an'izany tsy azo agnanovana sigaga zany efa fa zany mihitsy antony mahatonga za hoe de aketry zare mipetraka zany avy akito mbola agnanitra an'zare io satria natany toeran-driny ty mananjiny sady manampadiny koa koraniko amin'zareo aby fadiny asakasaka an'zare ndraiky moko satria na agnaraka na tsy agnaraka fa koraniko fogna zareo am'zany fadin-drazagna seny zany ay ro tsara be anao ty mba ty fikakagny zany tsy mipika lefa koa aza mipika aminazy mipika amin'ny zalakanany mipena zegny magnano raha tsy hany mipena ay fagnafody tsara be ya lasarika alony karaha ela be zao tsy zany fa mikorana raha maventy aminay aty moko tsy vitany raha moramora ka zao ny fandeha nefa nahazo-drano za fa zao fogna fadiny tany ty sady ny raha lena akagny tsy maintsy koranina amindrio tandremo magnano raha tsy manjarizary magnano raha malotoloto am'ty tanàny ty fa tena fadiny ty tanàny ty andô faraparentsena ay misy raha karan'zany koa moa izy ty igny marigny edy aody alaigna amin'ny le fagnambagna zegny vao za aloka amin'izay tsy mino satria nagnino resaka ndraha karahan'zegny baka manao fo taloha fogna le nisy an'izegny azony ka iny mavola va izy te minomino zavatra tsy haiko edy tsy hainao me nataloha zegny fa mbola misy va izy za zegny rô te amana nalikanao aketsika fa mivolagna hoe misy raha tsy manjary amin'ny tany ty de akendraky koa anao ndeha amany anao ka tamany mba mamaniako eky fa ina amy raha ty fa izy koa misy raha mahazo anao tandreo fa mitaraigna aminay eto edy mahita izy za ako za ho azon-draha zegny memeno raha volagnin'olo ambany volo fô ino moa tsy mbo agnariagny izy izy tô
ambany tegna avy tagny fa nangavola ny toaka hely to amin'ny heringatsy sisy za tsy hipetraka amin'ny raha karany zany seza koa ezoko raha karan'zany anaraiky seza andeha ary agny vola zamizao miady sezaka seza le anagnana ndraiky andeha ary agny ke seza tsy manjary iny de niraiso mba iny raha karakory tsy atsika fo afo baraka akato eza mpagnano politika le izy amizao mitady sezaka seza atsika ndraiky andeha ary agny tsy olo mahola politika atsika politika mbola foana itsika magnino tsara be ozy natake ary agna seza fandraisam-bahiny ake fa hitanao fa tragno le anagnantrelo ndraiky andeha ary aha vola ke tsy de mitsara be agnatin'ny broto agnato are mbo mandiny tsara be revo mivolambola ampatana io mbola seza volo mbola le matomboka aminany tsara be mbola tsisy olo managna bro managna seza volo karaha ny agnaty tragno azalahy mbo marigny tsara be kontondrana ko karakory faktura jiaby aminany za ty tsy tiako zao adalegny za mbo mitagna konto za miratikato tsy hitanarety zeny raha ambarako ko fiara-miaso za tsisy fankotoniagna resaka facture zay maso foa mijery matoa na tsy nampitazomiko ordinateur to tato misy dikany karaha ny miandra foa mbo mitagny ordinateur nouveau modèle to mbo vla miandra reto mbo mandigna fady mandigna raha fo gasy ya za mbo vaky foa lohako isan'andro amin'ny raha to akato hitanao fa maso anao fa mahay kely fo amin'ny ordinateur to isan'andro ke akory fa andeha nikoragnany James igny anao karaha tsy mivolana anao fa raha mipetra-poagna foa afaka volany raiky zany zare mihery atsika mandigny foagna to atsika mandray client atsika fa namitrany zare toky atsika akato zare agnaty ala asmbola vatapatra raha magnanjegna re toy zala tsy tagnako manao foy be karaha madiditra oa manao foy azo masangisangy ratsy zala he raha karaha ty tsy oefy raha ty karaha tsy sangisangy raha igny ianagna foiky izy ty alonda zagny toeragna hafa ataovana izy ty ro ya zare mbola agny lasa mbadimbadika hitanare raha ty nameny fagnampiny za fa izy marary de tsy afaka mandeha ty de za raika fogna zay nagnaty raha ty aminare fa raha ty raha voazonare tonga de taovagnaty saka fa tsy mipika agnarany raha ty ity me ody zany ya izy ty le fagnampiny marary ka de za fogna zay ne nasainy tena agnaty raha ty ato tsy magnino fa misaotra besaka anao fa aleo resine ty fa zay koa efa maika andeha koa ny zay io raha ty koa azonare tonga de ndanare mandeha fa tsy mbola hoe misy raha ataonare ty tonga de mody le stenare zao i andeha tadiako aby namanare jiaby regny fa za zany fitenenare hoe tongava soa amin'ny tany andehanana de anositony marary fa iaody mihitsy le andehanare taty de fa azonare ziny ary tsisy voandalana megnany ty akonay koa azonda mibonina aby jiaby tsisy tavera mihitsy ale amin'ny magnaraka zay aleo magnaraka fa rehefa misy fotoana igny de mandalo ty fogna sady tsy misy misaotra larety zay raha ohatra ka sy matsary fa tsy tsara moa ka magnanognano raha ty ino me za fanao za ty fa ya misaotra besaka anao ya fa avekeo zay miantso namanay fogna de fandesa ya velona ya ampatahotana zare olo mba hitsaka rano koa raha nataonjare taty izy akakarakoa raiky fandehananjare iny loatra yani malaky aty no tsisy resaka raha hafa zany resaka natonetike fa resaka somary parapoky zany zany tsisy resaka hafa zany ka antsika zao tsy maintsy mandeha i raha ifagnafody zagny fa aminay akato
zare zany ambelaka agny dia atsika fogna andeha olojaeka atsika takagny tsy maintsy mandeha foana antsika aha zany tsy andeha rehetra hiaraka aminjare zany ny angavinjare mbô hiaraka amintsika noho ny manamako ny zanaky ny patron za tsy dia lalan'izany fa andao foana antsika anao anao tenenina foana hoe io aza miresaresaka igny asa iny foana resakaresana raha misy ino za efa tsy te halala zay raha koraninare fa antsika niany tsy maintsy mandeha tsy mety raha ataonao zegny jiaby e dia atao akory zegny ekipantsika karaha mantondrasako anao aty e ia ary andaontsika nampony vola fa tadiavo ino marazavinjalahy karaha namanay mokro lasagna voatsinjiko igny aro tsisy olo randeha lakagna takeo misy olo telo takeo fô dare lakagna takeo dia ndesindare lasagna dare takeo araka vavy dia dia raiky aminay ny olo regny zegny mbola bitiala aby zare lakagna zay akizaka olo tokony hiaraka misy raha tsy mazava aminah aloha ataony eringahy anao maolo mipetraka aketo fogna dia atao marivorivo ndraiky mipetraka anao zany le volagnin'olo tambany vola ty le kamisy aketo mpitatitatitra lakagna regny ia e ia zay rô le kamisy e tsy azoko mokro raha ataony namako regny ke mbola izay ivitra amin'ny namagna amile tavelan-tanagna aloha mahery zaraha tovolahy e tsy mandeha mafy anao fa mandeha ampiazana fa aminazy ty fa tegna aromba ampiako ao mba malakilaky gno tena misy rakaky zany e manjono Pandino dia. Ako na rating ko naman yun. Ako pa na siyang barakarat. Ako okay. Siya mo viro. Tensa. Izy koa azy nakafoy azy be takinzy. Nanao tsolampy zay ndeha akisa boniritsela. Sangana. Olo morono maso atsika ty karinina mantsika efa tsy haiko atsika zany asalohany zany koa zay lana aketo fogna atao sady atsika manambintagna mihitsy tsy nagnano nany raha tsy manjary ndraiky anao tamin'ny tanàny ty misy olo mivolagna zegny mbarana sodery zay dia io ka mety nagnano raha tsy manjary ao nare tamin'ny tanàny ty fa tsy possible mihitsy hoe misy raha karahan'ireny lakan'igny karaha mbo tsara olo mitondra antsika karaha mahemy vela hiaraka Zara atsika igny tsy nandeha e nanjara marina tsika igny tsy nandeha tonga dia tsika andeha alaka ny James dia andeha am'le fagnampina akany ia sady kolora jiaby efa hitantsika andoatsika dia hono a dokotera ary izy io ohatra nefa herinandro tsisy fiovana mihitsy sahirana mihitsy ny saiko ny sakafonay koa moa mbola tsisy namanamanampy mikarakara tsisy fa saika mba hangataka kely mba hody any an-trano zay angatake mararody zany eka mahakasika za da efa maro efa tsy aboana ataontsika la ohatra entinao hody an-trano izy dia mbola mila mikarakara taratasy indesanao ananjy any mamangimangy any any aho la ohatra ka misy miazo efa nampia misaotra betsaka dokotera ikarakara ny fitaovana ivahany aty zalo nagnano tsy lavoloany areo zany eritreritry raha nokoraninao taminah igny hoe zareo nanotafody zany natonga anah miasa loha ka te hitanao marobe zany zay sao dia mba mafantatra vaovao anao za ndraiky mbola tsy naregny ary mbola tsy nandeha amin'ny faritry nahitako anjare
Zaho Soraya. Na dia mivezivezy agny an-tanambe akagny ianao. Zay ty ambany volo ty. Azavadika koa rô fomban-drazana zegny ty fa managny maha-izy ananjy aloha tany misy antsika ty. Indrindrandrindra mizaha lanitra io managny maha-izy ananjy. Aleo aloha zany dia bibitika fa oranga be ty anao mihitsy ny dianay ahoana ikoragna aminao zay io Efa misy indra koragndrio aminay ambany vola ty mba misy olo tsara karaha io zay misy resaka tianao aminao hitanareo le fanafody aiza ve le fanafody am'izao ilainay ny le fanafody efa nameko anjareo kagny fanafody zany zarena efa lasa tagny ka zao mahazo volotogny zay tsy lava resaka aminareo fa minety be am'izany atao latsa minarine tsary hitako hoe karaha olona dorako velogny ty tanàgnanareo sady doroka agny fa tsika tsy malerina ino me andoroanareo tanàgnanay ty torana velona zeo mine fotoana fo nareo mieritreritra doro velona za fa andriko tsy tonga amin'ny tany andehanandriko ambany vola karaha ndraigny mbola mierigna olo fo ya hitatsika eo ary dao tsika raha James ke akory moa fandehany raha zany adadabandy zagny tsy haiko ny fantako foagna dia ataovy mazava ny facture taratasy to azovy zany zao anao izovy karibu zaho anakao mo gasy tsy avazaha karibu ao zaho manahoana nareo manahoana ianao akory aby salama petrapetra anao madama petrapetra mbola tsy mipetraka maloha mitsangana foa maloha fo ajoe maloha mipetraka voalohany mbola mipetraka foa na maloha o malala fomba tsisy malala fomba zany Sali tsara zegny agnarako mantera am'jay na madamo nanomboko loviagna ndraiky moa agnarana to Sali toliko zay ndraiky ny ova Sali lasy Sali ndraiky ny agnaranjalahy iny any za gaga atody ana madamo azafady ny antondiko ty dia saika hitady any Monsieur James satria izy mantsy nyteneninay hoe raha misy zavatra manahirannareo izy manantona na naharabola satria misy zavatra problemanay dia zay ny antony tadiavako anazy aty amin'ny bureau any zao problème madamo Monsieur James va izy que être vraiment occupé occupé izy amizao ke problème l'argent zany ndraiky tsy napetrina aminay aketo resaka l'argent ke ohatriny marina vola ilaina madamo ay ve vola ilaiko dia eo amin'ny 5 millions eo fotsiny angany atsara be io azo marina na io madamo za le vadin'ilay marary any amin'ny hôpitaly aloha ke fois aloha azo ndraiky apetraka amin'ny seziko aketony io za tsy manambola ny 5 000 leon zany ana tsisy zay mbo misy mo dimbaso foa sezy rô za tsy manambola anzany dimbaso sezy ary izy mo madama tsy vitina 2 arivo problème manao zany na 3 arivo na 10 arivo tsy vita tompoko satria mividin'ny fanafody nge lafo be daholo e paracetamol vidigna vitana 10 karetina be nge zany vadin'ny Raland James e io sezy io za malera foa sezy io za anako fitonga mipetraka mo sezy ke olo anga vola foa tonga ke isanandro zao izy madama mbola tsy tafaboaky 5 millions zany fa mbola dinigna lalagna momban'izany sarotra be amin'ny andro fisaketo hoe amoagna 5 millions tsy raha mborana 5 millions ka le aretina nge tsy tasy fa aretina efa grave any amin'ny hôpitaly zao zala izy e za hitina ndraiky eto io efa navesaka dia atsika mozetry zegny manafo mba nagnano zay tokony hoentsika le hoe sosikevitry voantsika vagnaty ala ty fa atsika ziska zao tsy mety afaka ty ka tiako volagnina amin'izay za zalaody e ka rehefa zany tianao ka andeha ody anao dia efa mialamagna zany anao fa dia mody miaraka amin'ny patalon anao e zao foa izy maloha ivadiky raha to madamo e sauvenay foa maloha anany any raha mbarako foa zay marary a l'hôpitaly alezy ho faty agny foa izy izy efa regninao takeo igny e aza atao an'izany fola marary nge zany tsisy miasalao amin'izany ko tsy vitana paracetamol foa tsy namany velona efa izy anareo alevy tady fa naninona anareo za allo foana tadia tsy tokony atao anareo an'izao a allo
ndana ao za allo 5 millions avieniny sarotra be ty mahôla koa fa tsy vitana paracetamol raiky avy le agny kory ka tsy azoko foa seza tô azoko foa seza tô za arô magnano za io e tsy teraiky loatra olona tsika tsisy tahotra an'Andriamanitra aleo za hiala raha mbola zany fotsiny tsy menareo anazy Tsisy zegny ambony tany aleo ato. za hiala matahora an'Andriamanitra nareo aozin'olo e minoa fotsiny ihany avy le agny le marary zegny marary avy le maty agny ino resan'olo aminjany me vitsy edy olo mambary aminjegny anao vatiko le isiko anao zao ko vadinao zegny amiagna vady vaovao koa anao amiagna anjara hafa azonao karaha zaho za laha ty mo raha fokisazy les gens zany mbo tiany aozy les gens qu'est-ce qu'il y a arrête maintenant que vous avez mampijaly les filles là ino raha diranao il faut aminjany qu'il vous assoie maintenant là moi je dis ça moi za laha ty nefa niova hevitra koa e ayo be tegna hitanao fa mety raha ataonao zegny eo nefa anao tegna nagnano tsy manjary taro izy ke zegny zala fikarakaran'zegny le resaka ataoko aminao ngiahy e nina amindraiky zegny efa izy se mariana azy bisikileta zegny fa izy e agny koa tsy fankahita ake andry au revoir les enfants ary za tena mampalahelo anany de belinete atio mboly iry belinety koa layso wala zare nteny oendagny tanitsika igny koa zare nierigna ke iva koa tsy fagnazan'olona anareo mbola avy ty koa dia hono décision-nao e ino moa raha tadiavindriminay togny le fanafody tsy maintsy miaraka aminay zao tsa mianandrio fagnafody zany fa mila condition be zany fa amijady ao fagnafody zany fa zay tsy miany zany andrio de zegny décision-nareo zay tany be fandanare mandeha akagny ino ataonare mitanàgnanay aty jere ma ino antagnany ty e zao izy papa raha vao tsy vitanay ny teny tsotra nareo a dia ho ataontsika force izy james a ino hitanao eo izy tafile fanaovana azy de terre izy ino marô ty e azy magnano ilo fa azafady oa aleo zay fa zao a tsy maintsy magnaraka anay zao nareo tsy maintsy ay tsy magnino zegny araka desy ranga izy agnaraka andrio zero tsangana benina akorka tsy nagnatinagny seo maiagna andany zavo avolo koa za malakilaky misy olo tsy aby na fanjakagna avy akory raiky andany malo zahano avake mafanitran'izany olo zo fanjakagna viavy avy ny malaky raiky ry malaky ny ambadika agny ataovy agnaty raha agny atsia odikiny any tiany any tonga eto ety zakozatsy tonga tsy ma vadiko akagny zanoko akagny ary za io ne miasa loha mafy mihitsy amijokolaiko za koa ny mbogagana tonga anao natsapategna mba hoe hiasa loha aty zay mokarô anao zakagna hoe marary zokonao tsy niasa sady anao tsy leko miresadresaka amijao igny fa raha hafa di antsika ty fa tsy nagnino zay za ho fa miteny anao za fipiry miteny anao fa za ho tsisy resaka hafa zagny amin'io fa kara ataonare minamagna io koa tokony minamagna aminanjy i raha tsy lagnadaro koa mataketo koa ny anzagnahary akory efa tafikatsy akagny fagnaty gony ao andao amizay mboamboamboary moko lamba viavy ny olo ampandrosono koa io e eso nde ndamindaminy sizy maladia ampandroso amizay za ndraiky tavandrenao ialaketo andeha agny raha misy dity misy izy ka na vao tsy afaka hitsanga malaky viavy koa ny raha zegny raye fagnaraiky koana zegny azovy tsy mivolagny mandroso manahoana nareo manahoana mipetrapetra mipetrapetra
ino azoko ataonao madamo? Za tompoko mitady any Monsieur James. Malahelo za mivolagna aminao fô tsy haiko Monsieur James. Mbola lasagna déplacé egny izy ke mbola madignidigny izy akagny. Mbola amle 38 izy vao avy. Oviagna amle 38 38 mbo misy agnaty calendrier? Misy rô le 38. Io ka, io. Ya, hitanao tsara be izy ake, calendrier tsy mbo mandenga zany. Io andra zoma izy io. Ora no. Oh, mafika ni. Mbo. Ozangare, pavunje kwa zay tirantiro. Janna topo na tokore karatiro. Sapsapera nga. Tsy misy anandro mihitsy io. Ndora nga pa. Azafady madame, oaizy manao io. Ino ma raha isanao amin'izay gn'asa atao? Mahasiaka salama mademoiselle ty. Avy zay ino moa raha tadiavinao Monsieur James azafady? Tadiaviko ananjy anare miafaka masolo asany? Zay gn'edina mitragnanay aketo mandimby ananjy. Koa agnatitra vola anao avoa fogna. Tsy zegny fô misy taratasy ampanaovagna signature ananjy akato. Raha ohatra signature ka malo zafady. Marary moa tagna ke kitagny stylo tsy tiako. Ke ananjy zegny tsika ataoko lavitondro mety io. Ya, tsy magnino. Ninanjy lavitondro, ninahy rangotiky. Misy douche kely aminare zafady? Ty kely aby izy akao maventy vomby andany mahiditra akagny fogna lalanao. Tsy Andre mitoditodiky. Atao voaraty. Aloha sitranao tsara be raha hitaraka agny igny fa baraka aketo e ao. Na de fikoragno Kristy. Akagny marigny i olo. Iza laha ty mo raha nagnino. Tsia! Raha tsy ala magnano raha tsy manjary ty e. Allo ianao mivogna aby fa tsy vagno ty. Very koa sakana indragna rano. Mais avy lahany koa fa igny anao koa fa havotro efa zay ty sorogno malo. Ela raiky tsy de donga. Anao ty marigna de karakory marigna anao io. Magnino za? Za mo karaha mahola be aminao, sa anao tsisy fitiavana. Miasa aminareny zaho. Ahoana papanora marina? Ino mety dina lalagna amin'izay? Tsy raha izy andeha ankatiana fano. Ya, marina izy. Sady tianao zagny atitsika ny fanotra fitiavana amin'ity problème mahazo antsika ty. Tsy voatery. Mazava-zava sinda kunareka ata? Tsisy raha tahoragna zany akao. Oui. Izy zao fombanay ato. Izy koa fa misy bengy vonogno zegny zay tsy maintsy afa malô satria zay tsy homandra mandika tany alô ny vonogno. Tsy beng fa mouton. Oh, zegny izy io? Oui, zaro fa natahotra. To signature-na ato Oh, vito? Ya. Izy mo tsy mbo misy vola hely mo signature zegny fra. Ya, misaotra anare baka e, misaotra tamin'ny fiara-miasa, misaotra betsaka. Tsisy bizo fa misaotra. Asany atao fitsiorokoroko. Misaotra e. Tsisy fisaoragna, tsy ratsy. Ena. Igny le raha koraniko e. Saiko fa baraka atsika. Nefa izy igny raha navoniko tsara be zegny ta. Navoninao nino izy itelekezany? Izy na le fananandenda dosike. Aftany koa nitondrasiko ananjy igny. Tsy raha katsigny andalana, andragno ambadika agny tsy mahera. Tsy tongako tagny. Izy ty koa misy mifampitoro teny fitiavagna agnaty ala ty koa ao. Anao tenga tsy mahalala fomba, anao efa nianatra fitaiza. Amory foresta mihitsy aminare ty.
James vitagny fa io ndraiky mety tsy vita mory mety isegna mafimafy avake sady atsika raha tonga akagny antsika roa raiky mandro mandehandeha James zegny ne misy asa zao zegny ataontsika ananjy afa manomboka ratsy amintsika tantara to ke ino hevitra vintan-draha io fo avy amintsika vintan-draha vintan-dratsy lasitefy tsy vintan-draha iviavina vony igny fi tsy haiko tratra ke atsika alehatsika andeha agnaraka ery James agnaty ala zany hitanao vaolagna zegny hitako manjary amin'izay tsika tsy tafigadra bonheur amin'ny tanàgna to ke hitanao moa lalambe mengagny ao amin'ny tanimboanjary tanà ikarta itefindrazana zegny mahay tsara be hoe akato tany misy ananjy ke karakory matotsika viavy akao izy zany atsika koa andeha akagny za mahita hevitra ino hevitra fihezitsika tady lavalava izy tagnany ongony asiavatsika hanigny zegny na mofo gasy na mangahazo regny atohitsika lavalava karaha igny amin'izay izy isika tihinagna izy vavany fa magnani karaha dokotra ajalaka tsy asiso ino problème amin'izegny na masiso zegny tsy mahafaty ananjy zegny asa zegny hevitra hitanareo fa mety fogna atao ino koa ya zegny manjary aminanjy ke oviagna zegny atsika tokony andeha aloha le 38 lasty zany alohan'ny 38 37 donc zegny 37 atsika mandeha ao parive ahoana sara misy ty a tokony karaha ino manko ataonao za ty oa tsy tia lalan'izay matoy zay nandany fotoana niala tamin'ny ville tany tsy dolany ne asany ne ty be za lindevina reza zaho tsy tia lalan'izay oa za ahoana oa ty a ahoana oa a ino mety an'lahy ty ra James sirarana James ino raha ataonareo tsy asa atao ataofiniady ake ino ma mampiadanareo nandiana tsy asa misy raha ataoniady fa zone nandianatsika ty tsy andeha ampiresaka asanareo tsy ataonareo zao laosanareo mampiresaka fantanylahy moa izo moa zy a zay takeo tsisino chérie tsisy raha tsisino presque raha hafa raha nataonay sady dolanjokony dolanjandra ahoana tsara mihevitra anao a amilay shérif zany ampitandehananjy sady evi-drady zany agnano karaha andeha herina ville akagny ahoana tsara zako zany regny take zay bon mijano eo anao anao zany miala akeo sy anao idira amindriny tegna tsy vanareo tany fe aminazy ohatsika laraka zako tadinao Ya, nous sommes tous maintenant dans la forêt. Atsika donc andeha fo atsika. Ilalambe to zany manondro hiakatragno fogna atsika andeha agnaty ala agny zay ahitatsika zare agny. Misy olona nalamboty ndraiky aketo ni aloha fo atsika. Andeha agnaty ala. Mialalagna za. Agogno. Andeha akagny ao. Ya. Went down to the crossroads. All I found was a tree in a dusty road. I was looking for the... Akore. Sarabeu. Petra-petraka. Sy namana re ndraiky avy amin'ny boubron tanànana nivalagna agny zay va? Nivalagna? Ia, nivalagna ny ambany. Viavy boubron tandrandragna zay. Ino ataony takeo? Nandro takeo zare nirarako fo mbola nagnano fo. Amin'ny andro karandreo mihitsy azandroagna akeo? Oui, tsy manjary. Tendra hamilolo. Ratsy zao ro izy indana anao mandeha mizahazaka agny fa za andeha mitanàna bitina aminahy koa vindenareo malakilaky de la viady zegny e iazana mandalo kely malo e
gongo regny ndraiky tsy very vo ana morazino anafo odiny foana agnatiny atiala to atsika foa mivery figongo reky tsy very are zegny nahita tanàgna atsika ty foany zao vao hitatsika nao nandialy kitany tsisy zao foa iavaratsika ty niany atsika foa samby paritika foa atsika zay totoa ambintagna agny totoa ambintagna foa zay varignany varignany zay foa aloha foa atsika lalagna to mbola lavitra zala mbola reraka ny aty aloha foa atsika zala sambolo avintagna ananjy ara izy milalambe atsika to agny foa la hitanao tanimbary agny lalatsika Samboragny izy. Ino ma mampianana anareo lafiny dia samboragny izy atao. Tino. Ambulenare salazao. Ai! Arendeza koa menao. Za ambulé. Za mbo tsy tegna joty. Tsy tanao izy miasa Zany foana ianareo. Ino tsara mehevitra anao tambony volobavy ty e. Ataovasanao la raha. Za zalaza mipijalenare karanty e. Mararana aigna koa e. Zanga misalo amin'ny agninao marary zay tambany vonona ty manjary ty aboanao raha zay adina tsy azona anaovana raha karaha fa tiana tany masina e fa zao any iny tsara be moa agnaty lohana fa zay fogna mipijalena re za blé zany ako fanazay aka ahoana zagny raha James zao teneniko anao a miankina amin'ny fiverenanao aigniny namanao ry atianao faty dia aza miverina mazava aminao isika zegny andrasy zany dia ako fanafody fa zany avelao izy azafady fikaraha efa lasina nazareo olo igny dia tsy hitako ino volagninao viavy ty tsy hitako tany misy fanafody zany ndesindrare akanjany fa mivilina zare zao tegna mialatsiny za fa tegna tsy haiko raha atao keminare tsy maintsy miaraka aminay anao zao satria anao mbo zanadrazana ty mety mbo tatahorany rano i e za tsy afaka miaraka aminare mandeha tsy maintsy miaraka aminay anao tsy regninao raha koragnin'olo zagny miaraka aminay anao tandrimo anao miala ake fa matoky anao a rigninao tsara zegny o andao tsika mitsangana anao za moa ka zovijovitina karaha efa blé zany dia tsara arahoana mianga aty vadinao zegny marina ane atsika aty karaha andeha dia zegny avelanao agnaty ala ty zany hoe vosotra aminazy dia zegny fitanao aminazy ka zegny mana aleo aloha za herina zany dia tadiaviko zare o tsy aty e mianga aty tety viavy igny ve sahiralanao marary dinio tsara nefa iahodiny aminao ary aminao koa iainany rahalahinao raha tsy tonga agny ianao zao io mety maty rahalahinao fa tsy haiko anao fo raha hoe vadinao tety anao to zay rahalahinao janonagna anao fa zany nde leo rangahy igny janona igny vady zegny azo soloana fa rahalahy zegny sarotra be zany sady viavy zegny ne maro amin'ny anao ake mbola tsy tonga ro fa tsy efa misy magnantso andao fogna atsika mahereza roa e koa me zare karaha tsisy hitaketo aby mandaginina sira karaha an'ity eva za vien de laka sady anao mihitsy andrasako izy zany re andao rô sady zany nde ambilay akagny zare e lara andeha kaiza menao io andao tsikerigna ty avy atinao mampaniny raha ataony reto olo va mandigny zare tsy hitary azy ty James kalosa be ne nagnino isoraya lasagna akagny dirambintana mihitsy atsika sady oso James ne andofagna raha tsikery jato fo igambola nagnentsika soria akagny tsy haina hotratrana tsy hotratra ary andao zegny andatsika fa za e ano e
Adesso le fukakagny le fandeha. Sale marô asantsika aketo zare eto amizay samy mahay hoe sahira tegna miay ino ma tegna problème io zare abitany zare iny rehefa le olo te tsara be le tsy manjary fa tsy amangy aby diany io tamin'ny nandeha tam'hôpitaly io fa raha tsy manjary foana avy zay regny koa nare mivolagny e Karakory rajady? Zao azy raha jady mba ampilamagna le zavatra ho taty fotsiny ny fanafody fa milamina tsy ka James tsy te lalany jany nampagnanaovana anaiky io mila ny fanafody azony izy itsy azonandre na indro azonandre aminay kekoitsy amin'iny tsy raha inay zegny aody tsy maintsy azonay fogna tianare na tsy tianare mazava nilazagny Adalah Irjan. Aombe rato nyame. Let's see what happens. La tasse quando ci lancia un pezzo. Salati. Jangan malat. Alef koza. D'accord, tsy fanao koa anao igny? Iro. Anao ndraiky vonjeko fô ndraiky anao fa nadia zegny. Averty. Ba. Kampalany. Anao koa. Natifo futi. Hitantsika aky da sy zovy gagny amin'ny aody. Hitakela seko. Magagana koa anao fa velively mandeha raisa migogna lahabo karaha ndray. Tsy haiko raha idiranao amin'izay fiainako zegny fa tsy fiainanao. Ay, zay zegny vavako. Ia, zegny vavako. Araketo tsy nahitany. Sadia zegny ndraiky moramora. Aizi. Akete. Aiza. Aomby izy sambiazy. Ia. Tare iny. Atsamo tsy lavere. Tek mau bangat bos mo. Nam direct tsara be ka. Vera tiara putsika niany. Soto tsika. Reka fo mandeha agny, reka agny. Alô da. Olona tsara hitako mihitsy zare. Ale alongany zay vony akatroka. Oasy la, tsisy milefalefa zany ty andao laty. Ka latsara be natesiko arina. Zakana lese. Oasy tsisy valiny laky. Ahoana? Aiza foana ny mbola mina foana iny. Esela, aqui. Aliás, papá. Até lá puta parte secata. Alô, pode ficar na minha agora demais, tá no fora pro barco. Soltan kalagar lang yung sama de fayi. Nice. Sino ba tayo kantiyan ito? Ale Pasqua di agulakan yan. Halo sa pet katupuan yan. Tayo. Sabihan na. Forte fasinare ka rin. Tayo. Ulo pa isa na yun. Nasasamtan na rin na rin, Francesa. Dati hindi nulap tali sa ito. Halo, chikal ka sis na rumah. Halo, chikal ka. Dati guys, sao? Si Tiano Marosao. Atau kin na makalalakas beka ka ito.
Mafy ny nato. Vola nefa nasinjareo lahy. Anao aminay. Za zany vao vidim-bola sinareo. Vela koa ny lalatsaka. Afa asiko reny. Aza matahotra magnantogna mariny aty anao. Za magnantso anao fa avia. Hitanao, mila magnaraka raha teneninakazy io anao io e. Ino le izy? Mila miaraka aminakazy zegny anao satria za mila mifankatia aminao. Ka zaza manambadika. Tsy magnino, fa vonona agnampy anao za amizay raha jiaby ilainao amin'ny akao. Fa azonao antoka ndraiky fa raha ohatra ka magnaraka zay raha teneninao za dia ho afaka mikeran'ity eo. Ewa satria nareo nanota faty be tamin'ny tanàgna aty. Dia ndraha sary aloha andinga kely dia hitake zany. Ndongo petrapetraka tsika tigo andeha jery varitsika amin'ny sisiny ery rô atsika e. Ya valiko apisiny eto sakatsika io yako. Voaloha, guru misy saka misy saka ny Ery James apatomatoka foa saka io. Sa dia misy anana Ery James iny. Anina an'iny ndraiky mety marina zany satria zao foa izy malôha. misy any. Anao mandeha mampiresaka roa aminjareo roa. Zay foa mijokojoko mangalaky saka io. Alefaso foana ny tanana aroa magnambary misy tily mangaly lambahoany aroa. Ndraiky ngalako tao masolo dia monty foa zany anao mbola tsy vosilongana zany. Aloloka agny foa aloloka atao foa zay raha mavariagna jareo aminaka. Akory. Saka. Lasa foa ina prisanjareo za hitana. Dia raha vendragnany goma indana mandeha mangalitry saka io. Vitandra. Tsy izy efa zatra mangalitra lamby asianao malkanify. Anafinisangoko foa spécialitéko zay. Anafinisangoko tarô sango. Wa eto le karavalala namoroko antony any. Ino koa raha mbola ataona ambodika akagny raha fahita to. Jereko tsara be izy toro. I raha to andiaso malô. Ça c'était vraiment à la porance foy. Adigny foa jaly amtony any. Areko magnambaro hoany. Alifaso fo. Na tsisy amiako lasity. Tetika araiky foa nina araiky foa nina araiky. Zay mbo jilebo e. Ino mataony zaza reto? Osiri avinenga izy.
manasa rangaisa. Ini sebagai dari. Sakana no. Fazoa. Raha lasagna afindriko amin'ny lala izy a. Diso izy. Jaly kipy foa maloha laha. Marigny zany. Koa karaha Mbola misy raiky ny nahalavie. Tsy metro aby. Jalina kipy maloha alagna voalohany. Ito tsy tambariko aminare. Tsisy raha tambarana zany niany e. Magnadigno jaly samby tia fo atsika. Atsika samby magnatiny Ito efa mariko lastenareo to e dadapadamadigno tsara. Anana miany mafo akondroka e. Raha karanto tiaragna raiky faty agny raha karanto. Alotsika e. Miaraka magnadigno jalintsika. Saka io tsy indesinareo. Ndraiky raha agnatiny foa nilegna taminanjy are karaha tsy azoko to Anareo malo raha velo fagnahy. Magnadigno. Magnamery-dolo mihitsy viady. Lolo zany. Nao ty zany tsy mbo mankatia viady. Tsy raha biry mikoragna takeny. Zegny oa, tsy mbo manana fitiavana viavy anao. Nisy ndraiky fô. Fô? Ndraindraiky fô. Nefa zokonao igny karaha misy viavy. Tsy vadiny igny fô? Ia fô, ndra tiana koragna amintsika. Nao karaha hitako tsisy viavy. Ke atsika roa zagny. Izy koa zegny izy e? Iawa. Ia. Izy koa manana fitiavana aminanao de araty. Ivagna zagny taty io. Ay, tavy moramora moa ke? Ke karakory amin'izay? Dana moa ka anao mihodina ambadika akao. Sarotro be moa ka zagny alalamba nefa anao akeo. Zegny? Tsy ela be. Adeso hely ariky. Ananany. Agny anao siny lambanao e. Ataontsika mijaly ty tekanjary anao. Atao kampiato. Tsy lamaody zegny. Sahiny ty anao. Ocho! Yani! Raha misy ino manao? Akaiza iry Floria? Floria zay mbola lasa antena agnaraka niry le fagnamby naraka posogna amindreka ampalibe. Zao izy antsika zao tsy maintsy mandeha fa za misy zavatra tsy matiky lolo mihitsy amin'ny toerana ty fa antsika zao tsy maintsy mandeha sady raha laiko miandro anao mifagnafody aminah ty. Zao ne izy jiaby antsika nandeha taty complet zao zagny ambela karan'zao zagny antsika i Floria tsy ake oeny zao efa nisy raha nahazo de zany raha zany aloha hevitra nareo za tsy afaka mandeha zay za tsy miaragny tsita zany koa fa rehefa tsy andehanao mahazo mitranona koa anao e. Andoro zao antsika ne tsy fanketsa za takalinao ende. Problemene. Aya. Problemene. Aya. Ablepoli. Aya. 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 Alam tangan bong. Aya. Sisa nafak bong. Aya. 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 Aku urget sini mue. Aya. Aya. Ino mampiasanao namaro? Tu magnadigno jaly tu mampiasanao. Sisy raha mampiasanao anay zegny afa nahazo i raha io. Na very agnaty ala to na nitotombintagny. Ouais. Oui. Azalahy. Ndraiky sy fantanjeby sy anao koa koa hijanona iaraka aminjare agny mijanona fa za tsy maintsy mandeha atino marary ne asa rô tantiaro baba. andao miakarano
anao zay tianao tafijanona ty jojo zay mahitanao zay fa tsika tiana azafady tsy hagnano eky zay tsy nagnano raha tsy manjary amin'ny tanàna zay tegna verina tsy alan'olo ahoana tsara pitsika le pitsika ino lasakagny lalana lasakagny oa zao nisy iaraka ananavisona oka tandorangaragngo zegny ka fasiny stoka antakambo zegny ka zegny ana mora nagnino nato ana mitsangana na to baza mihetsiky fa tsy kony fitakatre afitaka misy basy kony andakamboa tsy tratranao filakambo lakambo nagnino afaranao ino misy tapaka manga tapaka misy taolany tapaka tsy ino fito anona lombasy to ny tsatoko tandakambo zegny ka tsika tegna nitotombintany raha eka tsika tontolo foa eka nazy reka tontolo savolanga basy kakazo anona basy ana foa totombinta enda fa tsika jiabyamisaverana tiala to Went down to the crossroad. Bonjour, Molo, c'est moi, madame. Bonjour, c'est moi. Bonjour, zegny tsy amagosy fa badroa azafady madame akato amin'ilina akato azafady aherina ray mandeha bonjour c'est moi madame ampianary yako mananjanaka ampianary foa ny zaza somaro anare ino ataonare aty tsy solokaranare koa mandeha ty olo manamboninahitra directeur n'environnement tonga ambanivoly mitsidika ahoana tontolo iainana natolo tanety raha resatsy nato karaha misy tavoangy hafahafa ndraiky mitany jalantsalay manamboninahitra karan'regny mitany tavoangy karan'regny za hitanay ministère ny ambalibe tsy masaka zegny izy aky afanatsika raha ino tsy manjary io tsy manjary mbola masaka zay raha latsika donc zay ny président zao egny mila lamanta mandatsika raha tsy matoy kia karaha le tsika le i matoy azona sangorigna le fa tsakaka kipita foa lamanta mandatsika raha tsy matoy allo tsika pita lamanta egny mandatsika raha tsy matoy raha mbola tsy masaka iny le lasa 25 millions lamande allo oetika foa izy niany allo ndraiky ministère na café ndraiky za aiko atahita ifindraza ino metao zandry tiketo tonga antonina azy lay tsika fa matarakiraro sombo zao zandry ilaza mipetraka amin'ny tanàgna ty ia zaho zanaky le fagnambiny ia dia zare amizao zare tsisy amin'ny tanàgna ty fa dilagna tiala jiaby dia ahoana anao nipetraka aketo tsy nahita vahiny zay nandalo takao misy olo nandalo taketo fa zare amizao zare fa dina andamolako lasa fa lasa ve dia ahoana
dia iny koa mehazo atao amin'izay fandoa indrina zareo. Okey zany re. Hoa mana tsy magnady olo koa igôgna regny. Fa lasa lesy zareo tegna lasagna. En plus tsisy lakana koa. Za longany tsy azonareo pita amin'ny rano hoe oe azo tatao amina. dia hoana zany raha jiaby sa Sady lakana ny tsisy. dia antsika zany janona agnaty ela be teo Allo ranga iakasaina kely alongany. Ndao raha tsika andeha. Izy izy teo agnaty rano. Eny ratsy za tsy mitoto zalahy. Volaky flasinareny rasegny. Hay, haiko foana me anao managnetrehitra ilefa. Tegna tapa-kevitra amin'izay anao resaka nanovantsika iny. Ya tapa-kevitra za raha ohatra afaka agnampiana tsara anao. Zao ary. Hitanao ty peratra ty? Ity peratra ity no helo ahafahanareo miala amin'ity toerana ity. Ka mila mierigna aminany ty peratra ty rehefa tonga agny namanao reo. Dia ahoana zany raha ohatra ka mbola tsy sitrany i rahalahyko dia ahoana fomba iragnako aty? Misy fetrandro iragnako aty sa zay fotoana iragnako foana? Aha, tsisy fetrandro zegny edy e. Koa tonga akagny zareo olona reo, tonga mivelogno malaky anao mitondra le peratra raiky. Tagnanao taonanjy. Tsy tsapanao me fa avy taminana tonga vadinao latsaka tagnaty rano io. Ka ho avitra amin'izay nareo. Ya merci anao aloha tamin'ilay peratra fa tsara marina izy ty fa zao za aloha tsy maintsy andeha fa andeha agnatitry namako sy le mifody aminay ao dia rehefa tonga agny re dia mierina sa. Izy koa ty peratra ty koa tsy tapirina ty. Tegna hitanao za bebe azonareo teto igny nareo. Za dia efa mamitandrina. Matokisa anao fa ty tsy maintsy ahery. Matoky anao zaho. Ya matokisa anao fa ty tsy maintsy aheriko ty. Zay fa andeha aloha za. Ya. Velogno eky niany. Mahity olo hoe niany velogno. Velogno koa niany. Mahita anareo karakory mangy. Kiakory ela tagny. Akory James, akory ela tagny. Kiakory tagny zalahy. Iklara você. Zay to zalahy agnaty ala to koa. Tadidinareo tamidimo. Tadidinareo tamidimorondolo. Dimorondolo manigny rato. Asa ty malaky. Malefy raha tefindrasa temrana tenere viavy ty na miolo to mo Kamble malo. Ito malo. Présentation madame anato tagnaty ala. Elle s'appelle Souria. tezina hitanare viavy ty. Ke tagnaty ala ho zazy ambarako anazy eny. Andao hoe tena malaky. Sara be mbola sorvety fa. Fasalamo viavy ha. Nena tabela le agnaty ala ty. Ita bandiny nahita ananjy voalohany. Tsika le tabela ty tsika amizao. Lakagny andianatsika tsisy. Dia zao foa azoma le raha ivoagna agnaty ala akato foa zany raha hanao amizao. Ka menasemo ki viavinareo e. Fa madamo anaty andeha menaseko madamo anaty. Tadidiny lesany zao e. Tabela ty e. I rano io mahery. Raha andeha amin'ny rano io tsika zao tsy tafavoaka mihitsy. Sagnadia, akory. Mbola tsy hainareo tsara moa historan'le rano io Atafilaza, mariny zany. Fa zao ne. Izy ty tsisy hoe madaminizy na madaminizy zegny fa tsy maintsy hoe aloha zegny atsika hiaka fisaigna kely.
Yaka fiseragna keky. Na yaka fiseraha karaha tô tsy ambelako. Zay foa izy, irô misy alakatsaka. Aloha koa tsika hoandry kafola tsika andenintsika ananjy amaregna tsika maholo. Avy tsy maintsy magnaraka atsika ihany. Aya magnaraka koa zay tonga tanàgna zay. Alô tsika irô misy analakatsaka kafoa tsika mandinika ananjy. Volana zay tsy azona. Went down to the crossroads. All I found was a Tonga sy welcome velomanao rarano e anao hafa. Za ro mialatsiny aminao viako tsy haiko ny raha ileko efa azoko aby. Za ndraiky tsy herina ty tsy mifaritra anay vitaka jiaby nazo anatin'atinao. Tsy ho hitanao herina ty za. Zay fa aheriko fanagnanao ty fa za ndraiky tsy fanambady aminao izy. Tegna maly. Aningenanao ny fagnarianao ny fananako igny mbaka ny vavana boakanao regny. Ka tegna tonga aminare agny ve le zavatra nantodiana regny. Satria ady foana nifina rehefa nafoty ka ho anao ny savidy hiverina sa. Il faut que je te parle de moi. C'est vrai qu'entre nous ça ne va pas très bien. La vie sépare nos chemins et puis peu à peu elle nous entraîne chacun vers son destin. Ne m'en veux pas si je dois trouver ma vérité. Pardonne-moi.